ni wedi mwynhau, ni wedi ceddi yn y siow, oedd e'n brofiad real neis. Beth hollol newydd i ni, i fi'n bersonol, dim mynd i dangos buwch eriod, buwch y odrod. Oedd e'n real bleserus beth i'n neud. Y jobbing weitha yw, bob tro ni'n hala'r amser yma gyda'n gilydd, ni'n dod mwy agos. A mae obviously yn gweithygu bob tro mae'r diarddel, mae ffrind yn mynd yn dweud, ni gyd yn tymlo fe. Ni gyd yn tymlo fe, mae pawb yn agos i dagre, mae'n beth twp i weid yn fe, ond mae pawb yn agos i dagre, ni'n tymlo, di colli ffrind o. A gweithygu neith lys mae'n siŵr. Na, dwi wedi cael wsos yma ochr y teg, o'n i mewn par eitha da fi a gethin loed ofo'n gilydd, so, a wedi cael challenges sydd sort of at yn pryd ni wsos yma hefyd, so, ffodus, wsos da, a challenge y gyfor, wedyn, joio hwnnw. Ydych chi'n gweithio fel tîm, a hefyd ydych chi'n gweithio fel unigolion pan mae'n eich chi twyso'r fuwch eich hunain yn y ring. A hefyd oedd hynny yn gyhoeddus ymlaen y sioe gyfa. Wel, profiad. Ti'n mynd i'n hawsach, de? Dwi'n meddwl. Yr ein chi'n baglen i rwla. Ond, mi trio ni'n gorau. Wel, o'n eitha siŵr bod fi'n mynd i fod yn iawn. I gael good task ar y ddoi beth. So, o'n i ddim yn poeni am yn hunan yn mynd mewn, ond drwy ti ddim yn siŵr ma ffordd mae'n mynd i fynd fel arall. Task gorau to, fi'n credu. Real gael hwyl arni. Gobeithio allai cadw ei fynd. Dwi'n trial tro bob wsos. Dwi'n bod yn union beth i'r dasg ni'n gael yn gochwyn bore di. Rhyw dasg gofod i'r neb baratoi at ei gyfer, dwi'n gwybod beth i'n rhywun. Cystadleuaeth yn y llai, mae pawb yn fwy o eisiau'r pick-up yn diwedd hefyd. A'r teitl fwy na hwnnw lle, ond gawn ni weld sy'n mynd. Joyous i wneud y da yn wedig, a joyous i rwy'n fyd, ond wedi cael bach o siom bod ni wedi rhoi pwysau rwy'n, o'n i bach yn wrong wedi, ond mae rhaid tynnu fus mas trysa nawr. Unwaith eto, ddim yn deimlad rhy neis o gwbl. O'n i'n amau fyswn ni yn gofod camu mlaen tro yma. O'n i wedi siomi fi'n hun yn y dasg, bigo'r 2 oen, so o'n i'n meddwl ni yn high risk. Treni bod fi mas, ond o'n i yn eitha expecto fe yn ffordd. So, treni beth i'r buwch na yn mynd bach yn wyllt, ond sa'n credu hwnna o'r bai, really. Fi mas nawr, sa'n gynta mas, ond fi'n mynd bella gallai, ti'n fi'n hapus, so good. Oen bach, siwrd. O'n i'n experience. Mae'n edrych am all-rounder at the end of the day. A sa'n all-rounder yn David, a wel, mae peth beef to fi, ond sa'n gwybod lot o beth oen bach, i fod yn honest i ti. So, hwnna oedd y weakness fi fyna, a maen nhw dala fi mas hwnna, so treni. Experience at the end of the day, fel, bydd ni dyfaru otherwise. Wel, fi'n gweud, sa'n gynta mas, a na gyd o'n i moyn, really. O ffrindiau fi'n gweud bod fi'n gynta mas, a beat them to it, so, iawn. So, yeah.